Betemu begulai baru kitai bala peninga ba dini agi enti ukai ba ruai channel Panggau Libau TV. Sekali tu aku mai kitai mendingka siti cherita. Enda ga tu seram endar tang kena mantup ke pengerindu kita ke ka ninga cherita sebedau tinduk malam. Tau amai tu. Nyadi bisi kita benama Amban. Enti kita bisi nama Amban, nah anang anu kita aku minjau nama kita dikena dipasuk ka aku ba dalam cherita ke sekali tu. Amban tu Amban tu siku orang bujang ke enda entu ka begulai enggau orang. Enda meh kitai nemu nama kebuah iya tak nantu ka begulai enggau orang. Iya tak rindu rindang bemain kediri, bejalai bebabas kediri, ngasu, manjuk, berikan nimbak pen iya kediri. Kekadang apai iya ga enggau iya ngiga lauk ke tanah kin au ti lebuh ke nadai pengawa. Kekadang amban tu kediri ga nurun. Peda telasap iya enda temu kini penunga. Au enti sida iya ba umai deh. Peda enda lama udah nya datai gia mai lauk. Enti ba rumah panjai bebakih betunga ke iya enggau sida iya bujang ke bukai. Tang sigi tan nadai bakih ke sigi enggau iya pingwing kiba kanan baka sida ke bukai. Nya ti ku aku tu tadi. Iya munyi ku jaku kemaya hari diatu deh nadai. Geng keras aaa nadai kawan rapat munyi ku jaku kemaya hari diatu. Amban tu ku cherita iya suah bemalam kediri ba langkau umai. Nadai takut iya bemalam kediri taja penumur iya agi biak. Indai enggau apai Amban laban ke nyu suah iya bemalam kediri. Nyu nadai nangi agi laban sigi pechaya ke anak seduai iya ulih nyaga diri. Baik utai pemakai chukup magang ke ba langkau. Malam siti nadai pengawa pengudah ke ngulam tunu landak ke ulih Amban manjuk. Apai seduai indai di rumah din. Enda enggau iya bemalam ba langkau umai dia. Uhh agi tumu endar malam tu. Legi agi baru ku bejalai pia ku amban. Iya lalu nungkun insap duduk ngetat ke perut kenyang. Umai sida amban tu ku jerita enti siang hari mayuh amai engkarung ah. Nemu kita bala peninga ke biak nya nama engkarung ku aku tu? Emm. Iya enda sama iya, engkarung tu lain, lachau mega lain. Kekadang nyu ambis kena indik meh keda bala engkarung nya enti bejalai sebelah umai, sebelah atas tunggul, ba kayu maya bebatang meh ku jerita. Iya meh megang. Benung deh tudah amban tu duduk nunga mua pintu langkau ngulih ke angin malam. Dia deh hari tau ujan ne neh. Alu tejanggal meh ati ke ka bejalai tadi nya. Lampu ke bait udah sedia kena nyuluh. Senapang udah mega disandih ke ba semak mua pintu. Meda hari ujan balat. Aman lalu beranchau ke peninduk ga. Enda berasai tudah tuai ke gali peda lalu lelap. Hari nyamai amai laban ke chelap ujan. Kira meh dini hari dalam ti baka jam kitai kemaya hari diatu. Kira pukul tiga pia iya pukul tiga pagi. Ujan maya nya udah ngetu nadai agi nurun ari langit mingkai. Benung damban tu ke tinduk jenak. Dia iya tak tekenyit iya, tedani iya. Laban pending iya tak asai ke bisi ninga munyi kaki orang benung bejalai. Munyi nya teng ngelingi langkau amban dia. Kekadang munyi kaki nya nengah baruh rumah iya dia meh munyi kaki ne tadi. Ari diperati dipending kamban tu amai-amai. Siku aja orang ke empu munyi kaki nya. Laban hari ke baru badu udah ujan deh wai. Dinga munyi kaki orang ke ngindik lupak ai nya dia tadi. Amban gali aja enda angkat. Iya ka berati ke munyi tapak kaki nya. Legi meh. Enti munyi tapak kaki nya niki ke langkau ke tu legi. Iya bisi iya makai leka semilan senapang ku nya legi. Ku Amban bejaku sambil agi gali bebungkur. Munyi kaki nya tak bejalai ngelingi langkau iya dia. Dinga enda lama udah nya, enchiap ga munyi utai. Dinga enda lama baru kaki nya bejalai enchiap baru ga munyi utai nya dia baka ke bisi utai ditangkap orang nya. Umbas iya pengelama. Kira bisi sejam pia meh munyi kaki nya tadi. Udah nya munyi kaki nya pan lalu bejalai kulu kin nyentuk ke nadai didinga amban agi. Amban iya lalu angkat lalu ngidup ke api ba dapur nanggar kai. Ati iya berunding nama utai ke didinga iya nya tadi. Ka iya ngumbai nya antu? Ukai ga. Laban enti antu nyau ngachau aku ke dalam langkau kitu utai nya tadi. Ku ati Amban ga. Sambil jari iya ngulung nginsap daun ruku. Ti kami serumah ka nundi aku. Enda patut ga. Pejalai pulai enta kulu kin. Kulu kin ukai nya bisi menua orang enta kampung puang nya kin. Pia ku ati Amban agi bejaku kediri ba mua pintu langkau ke baru udah tukang ke iya nya tadi. Sehari nya baka selama nadai entu pengawa iga laban ke nganti padi ka mansau. Indai Amban Ijah enggau apai Amban Taguk Datai bumai Taguk ngambi buluh enggau randau ka dikena ngaga bubu. Ijah ngidup ke api kena nepuk umai sambil ngambi lauk bumai dia. Tengah hari nya sida iya merarau Taguk nanya Amban Nenggau kami dua indai dipulai lagi dum. Pia ku apai iya. Uhh bedau apai. Ngambi ngedua ngeniga malam da agi. Di rumah nadai meh aku tu pengawa. Ko anak ati aku tu. Ka ngiga jelu dulu ambi ke bisi kelauk kitai ngetau ila. Ambi bisi kasam indai, ambi bisi kesalai. Kala ke bedau berengkah ngetau ila panjang ngetau nadai ulih limpang. Pia ku Amban. Uti pegila lusa kami duai apai nuan. Nadai ku mai kitu. Idup ka api dum. Muru sida buntak sida empangau nya. Nya sida engkarung nya. Enda nemu agi ku bumai dia. Nyu sida magang-magang ke diburu. Pia ku Ijah ga bejaku. Amban ngauk ke indai iya aja. Malam nya baka selama amban. Iya enggai bejalai malam nya laban iya agi ka nganti utai ke datai kemari. Ati iya meruan ningat ke utai demalam. Iya ka nemu nama utai ke bejalai ba sebelah langkau iya dia. Sekali ke nya mensia, jelu tauka nya antu. Nya utai ke ngasuh amban tu bedau puas ati ke batang ke bendar iya. Malam nya, laun Namban ngali kediri. Senapang udah diisi ke penabur lalu disandih ke ba tisi pintu langkau. Kira meh nyau tengah malam. Nya baru amban tu ngali kediri. Mata iya pejam, pending iya agi nganti utai ke munyi ba sebelah nya dia. Nadai ga memunyi. Nyu tetinduk diri amban nyentuk ke dani pagi nya nadai ninga munyi utai ke dianti iya. Dia deh malam siti. Baka nya baru ga amban tu tadi. Anti iya baru ga baka malam kemari. Malam nya tumu hari ujan. Kira ke nyau pukul sepuluh malam pia meh hari ne sigi udah ujan. Tengah malam hari pan lalu badu ujan. Enda lama udah nya dia amban. Tak alu bisi ninga munyi kechap kaki orang ke bejalai nuju langkau iya kiya. Munyi kaki ke ngindik lupak ai nya pengudah baka ujan tadi nya ke dinga iya. Pending kamban tu kaki nya tak bejalai ngelingi langkau iya dia berari. Lalu sebelah baruh rumah dia meh munyi kaki nya bisi ga didinga kechap kaki iya. Dah nya dinga enchiap dah nya didinga enchiap ga munyi utai. Ke nya berari-rari didinga amban. Enti amban niki kelangkau enda ga munyi kaki nya niki kelangkau. Enti amban bejaku enda ga utai nya memunyi bejaku. Dinga enda lama udah nya, munyi kaki nya tadi pan lalu nyau ga bejalai kulu kin. Pagi siti, Abas amban ke baruh kia, nadai iya meda tepa kaki utai ke munyi malam tadi. Nyau amban kulu kin kulu kelangkau kin iya, nadai ga meda bekau kaki mensia laban munyi penatai nya ari ulu nyin. Alit ati iya amban lalu beda puas ati iya bedau nemu nama utai ke didinga iya nya nundi amai. Ooh berati utai tu datai enti lebuh hari udah badu ujan aja laban malam kemari hari nadai ujan nya nadai datai tang malam tu tadi hari ujan udah hari badu ujan iya pan datai. Emm. Nemu aku diatu ni maya ke ngam ngipa dei. Ila sepi dei. Pia ku Amban bejaku kediri. Lemai nya, Amban lalu nyediaka gulung tikai siti ba baruh langkau iya dia. Gulung tikai nya diri ke Amban enda rebah ke iya. Nyadi ba senentang kira chukup alai iya ngenuduk kediri. Alu ditebu iya lubang mit siti kira ke engkeman ke ulih dipeda mata iya. Malam nya baka nemu-nemu ga ari wai talu ujan. Maya ujan balat nya tadi dia amban nurun ke baruh langkau ke iya sambil mai senapang iya. Lalu ba baruh langkau dia. Ujak kamban siti sempun api ambi ke terang utai nya dia nyamai dipeda utai nya datai lagi pia ku ati iya. Amban pan iya pan lalu belalai ba dalam giling tikai ke udah digaga iya lubang mit nya tadi. Kira ke seteman meh lubang nya ulih dipeda mata iya. Peda enda lama udah nya. Ari pan lalu ngetu ujan. Jari amban sigi udah megai senapang. Pama utai nentu berapa lagi mansut kediri ari dalam giling tikai alai ke belalai nya lalu timbak pia ku ati amban. Endang baka malam kemari pengudah ujan kira bisi takah sejam udah nya. Dinga chepuk-chepuk kaki utai datai ari ulu nyin ngelawa langkau amban kia. Munyi kaki ngindik lupak ai nya deh. Perati kamban amai-amai. Sekali amban tak meda. Utai ke datai bemunyi kaki nya. Tadi duai ke ngelama tu ke ngelawa langkau amban ke iya. Ke danti-danti amban ngelama tu. Nemu nya tak siku mensia neh indu nya ngena baju burak enda entu tinggi ti baka sukat bediri kira ke naka dada amban indu nya. Buk iya panjai mua iya pajik amai iya ga burak. Indu nya dipeda amban bejalai nuju langkau amban ke iya. Nai, nama nya tak mensia deh. Tai indu, tak manah amai gamal nya ukai antu nya. Pia ku ati amban bejaku kediri dalam giling tikai nya tadi. Indu nya lalu bejalai, bejalai, bejalai ngelingi langkau amban baka ke bisi utai digiga iya. Peda enda lama udah nya, lalu enchiap munyi utai nya dia. Peda amban, indu nya baka bisi nangkap utai. Lebuh maya indu nya nyau mansang aaa nikal pulai ke mua baru kia duai. Dia indu nya lalu ngagai baruh langkau ke iya. Kitai ga nemu ba baruh langkau umai macham utai nyedia sida guni sida kayu menya tadi. Sekali amban tak meda indu nya tak nangkap engkarung ke belalai ba baruh langkau amban dia. Engkarung ke ngelari kediri ari ujan nya tadi belalai ba baruh langkau amban. Au ukai ne enti ari ujan bala engkarung ba umai din laban kelalu mayuh. Au nyu nadai chukup batang endur sida belalai. Nya sida lalu ngelari kediri ngagai baruh langkau ke iya bala engkarung nya. Nya utai ke ditangkap indu nya tadi. Nya ke didinga amban dua tiga malam tu munyi nyenchiap. Enchiap, enchiap ka enda pemutai tangkap iya. Nemu nya munyi engkarung kena tangkap indu nya. Tangkap iya engkarung lalu kerandut iya ngena baju iya perati ka amban. Kenya belama dalam baju ke udah dibalut iya nya tadi bisi empat iku engkarung nya udah tangkap indu nya. Iya enda nangkap ke mit tang nangkap ke besai-besai. Ooh nya ulih nuan ngelama tu neh ke dikumbai aku antu kumbai aku jelu. Mua di nya tak bajik amai. Iya ga burak. Eh kapa aku jugau manah ku tangkap ambi nyadi ke bini neh kala ke di nganyun diri kitu. Pia ku anak ati Aman wai bejaku kediri dalam gulung tikai nya tadi. Iya meh dia maya indu nyenyu semak enggau giling tikai ke alai Amban belalai nya tadi. Baru ka ramang jari indu nya ka nangkap engkarung ke tadi ke bisi lekat tauka ingap ba giling tikai alai Amban belalai. Dia deh amban ta alu ngesai ke giling tikai ke alai iya belalai ne tadi dia iya perlu nangkap jari indu ke benung ramang ramang ka nangkap engkarung nya tadi. Indu nyepan ta alu tekenyit laban iya nadai nyadang sekali tak bisi mensia ba dalam giling tikai nya. Indu nya pan lalu ka ngelari kediri tang enda ulih. Jari udah tangkap amban. Ka nyerauh nadai orang ga ninga mantu iya. Tang ngetat kediri aja metudah indu nya nyeh. Engkarung ke dikandut iya ngena baju inya tadi pan lepas magang-magang ga laban bai ke engkuda ngelari kediri enda nyadi. Nya jera dik kini deka ngelari kediri agi dik udah ku tangkap. Enda pia ka medi bemain ba sebelah langkau ku tu ditu, manah di diau enggau aku sekali. Pia ko Amban bejaku enggau indu nya. Indu nya nadai nyaut, mata iya merening Amban, mua iya takut. Mina ai mata tudah tuai ke meliar nyabak. Indu nya lalu bai Amban niki ke langkau. Udah ba dalam langkau, pintu lalu tambit Amban ngagai ke indu nya ngelari kediri. Dia meh indu nya betengah langkau dia duduk sambil gining-gining au merap pala patung iya. Pengudah ke duduk terenah amban nyau nginsap ga. Nya baru Amban nanya indu nya. Sapa nama nuan tu wai? Lalu sapa nuan tu ke batang ke bendar iya deh? Ari ni ga penatai enggau menua nuan? Iya dijangka-jangka aku nuan ukai kami semenua. Kebuah pia laban aku enda kala meda nuan lalu enda ngelala nuan. Ti kami serumah nadai enda dikelala aku magang-magang iya. Nya meh aku nanya penatai nuan. Pia ku Amban nanya indu nya. Indu nya merening Amban. Iya udah nya nensam ke mua iya ke tikai. Seduai duduk betunga mua. Nyau ke lama lama Amban tu nganti indu nya ke nyaut. Nyau setengah insap daun rukuk Amban. Nya baru indu nya nyaut iya. Nyadi baka tu ku indu nya wai. Nama aku tu Biah ku indu nya. Nya aja ga saut iya madah ke nama diri Biah. Biah nama indu nya tadi neh. Bajik ah. Nya ngasuh amban tu mutus ati ka ngambi Biah nya ke bini. Au manah meh nya enti nama nuan Biah. Ni apai indai nuan deh. Pia ku amban ga. Nanya Biah nya baru. Enda ga Biah tu nyaut. Peda enda lama udah nya Biah lalu ngali kediri. Tak muntang amai tak gali lalu pejam lalu tinduk Biah nya tadi neh. Meda pia enda ga amban tu kiruh nukik iya baru amban pan lalu ngali kediri ga ninduk kediri. Seduai ke tinduk betakah ke lampu temaga lampu kelita nya tadi betengah-tengah siku sepiak nyin siku sepiak tu. Pagi nya amban dani sekali iya meda biah udah duduk dugau-dugau nunga iya ke tinduk nya. Biah dipeda amban. Tak bayam siku engkarung. Tak rindang tuchum gaga iya bayam engkarung nya wai. Amban lalu angkat duduk madam ke lampu kelita. Ari nan siga udah tawas. Sekali amban tak meda lebuh maya biah ke tuchum nya tadi dia iya tak bisi berati ke ngeli biah dua igi ari atas. Siti mua sepiak kanan, siti mua sepiak kiba ari atas. Tak betaring pansut ayan panjai mimit ari ngeli ke bukai. Tang enda ga ngeli nya pansut ari mulut iya. Tang ti iya ketawa, nya ngeli nya dipeda. Lama amban tu berunding. Tak nyelai tai dipeda amban nya. Nadai kitai mensia baka ngeli biah nya pia ku ati iya. Sehari nya beri ngirup ai enggai ga biah. Beri makai asi gilik ke iya pala. Suak ke asi lauk semua tempa meh gilik ke iya ga pala madah kediri enda nemu makai utai nya. Amban iya nyu ambis penemu. Ambis utai pemakai ba langkau dia surung ke biah tang biah madah kediri enda nemu makai utai nya. Ooh baka ni ka ngidup ke ditu da biah. Nadai kitai mensia idup pama enda makai asi. Enda patut dina lapar. Pia ku Amban. Biah ngilik kepala iya aja sambil iya tuchum iya bayam karung inya tadi. Meda pia, nyau ga bantu nurun kumai ke mua langkau kia ngambi lauk au macham meh nya buah rampu tekai retak macham utai ke tanam indai ba dia. Ngicha ke biah nya tau ka makai ku ati Amban. Sekali Amban ta meda. Biah nya nyungau iya nurun ari tangga alu gaga. Biah nya tadi laban ba umai nya dia, ba atas batang, ba tunggul, mayuh amai engkarung. Nyu ketawa lekik-lekik biah gaga begagai betangkap ke engkarung nya tadi. Meda pia, enda ga amban tu ngelara. Mina amban tu nyelai. Kitai Iban nadai ngambi engkarung nya nyadi kaya main. Tang biah tu tadi tanya utai ke digaga ke iya. Tang penyelai iya, Biah tu enda lari iya. Dia mih iya bemain ba sebelah umai nya dia. Lak kamban iya. Malam nya bai amban makai. Nah kasi enggau lauk. Biah seruran ngilik kepala enggai makai utai nya lalu asuh amban nguji ngasai kasi enggai ga biah. Biah madah kediri enda nemu makai utai nya. Au meda pia, makai kediri ga amban nadai entu ka makai ga nyawa amban lauk asi mayuh menya dia sigi berapi lebih laban ke nyangkung biah tang biah ga enggai makai. Malam nyudah laun biah agi bayam karung ke ulih tangkap iya ba umai tadi. Amban tu berunding. Keni ke iya ka mai biah tu pulai ke rumah ngambi biah tu nyadi ke bini iya. Enti makai aja iya enggai nya keni ka nupi biah nya ku ati amban. Lalu iya mega enda nemu ari ni penatai biah nya tumbuh tepansut ngagai langkau iya ke iya. Amban duduk nginsap nunga mua pintu langkau ngulih ke angin malam. Baru udah ngetik ke insap amban tu tadi. Lalu ka nikup ke pintu langkau laban ka ngali kediri tinduk. Dia tena mukai-mukai dinga nyapa orang ari tanah. Undi kita ke empu langkau bisi dia? Pia ke munyi tanya orang nya. Amban pan lalu angkat. Lalu ngambi masang lampu kebait iya lalu mai senapang. Laban utai ke nyudah jauh malam, Amban sigi beraba ke nya munsuh tauka antu ke suah nyaru diri pia ku ati iya. Pansut Amban ke tanju tenggau iya ke baruh dia ita meda dua iku orang siku indu siku lelaki bediri dalam petang tegayam nya tadi. Amban lalu nurun ke tanah kin. Senapang endang sigi udah dirais nganti ke ngachit ke aja nya legi. Ti nya utai kena manah ku ati iya. Berani kaki kitai amban tu kelia ku jerita. Ukai orang bansa ke takut ke utai endar gaya tu. Sereta amban udah datai ba tanah dia amban lalu nanya ke sapa enggau pejalai. Nyadi iya ke nyaut tadi iya ke lelaki. Nyadi ketu ketu igat nyadi aku tu kunjan tu bini aku runai. Kami duai kitu laban nitih ke bekau kaki anak kami duai ke benama Biah. Iya nya madah kediri nurun ngiga utai dimain iya utai dikayam iya. Tang meh tak alu nadai pulai nyentuk ke diatu nyudah sehari semalam iya enda pulai. Nya kami dua indai iya tu irau amai ati. Ti nitih ke bekau pejalai kaki iya kitu tuju iya igat. Ti nuan bisi meda anak kami duai tau madai ami kami duai mai iya pulai. Pia ko laki nya nyaut madah ke penama diri Kunjan enggau indu ke ngimbai tadi Runai. Ninga anak seduai ke mena ngiga anak seduai ke benama Biah. Ooh anak seduai indu ke tangkap aku kemari nya pia. Pia ko ati Amban bejaku kediri. Dah nya Amban lalu nyaut au ti seduai ngiga kitu. Betul meh alai seduai aya ibu. Anak seduai biah bai aku nya belangkau dia iya. Aram meh niki ke langkau ku dulu. Enggai nyadi temuai bai berandau tanah ditu. Aram niki kitai. Pia ku Amban iya lalu ngelalu ke Kunjan seduai Runai niki ke langkau. Sereta datai ba langkau dia Runai ke meda biah anak iya pan alu gaga alu merap biah enggau sabak-sabak. Kunjan duduk ngimbai amban. Kunjan lalu disurung ka amban baku pinang enggau insap. Enda maku nemu biah nya anak seduai aya. Meda iya ka bendar bemain ba baruh langkau aku dia. Nya kebuah iya lalu dibai aku diau ditu. Lebuh ke ditanya aku dini menua iya nanya ka peng indai iya. Iya enda nemu madah. Iya tak semina madah kediri nama iya Biah aja. Beri ku makai enggai ga makai, beri ai enggai ga ngirup. Nyu aku ke tusah ati meda iya enggai makai. Pia ku Amban. Randau ati diri, Amban nyu teringat ke laban iya tadi bisi berapi lebih. Asi sigi mayuh lauk sigi mayuh. Amban palu angkat iya palu berenah. Asi lauk lalu denah ke temuai. Kunjan seduai Runai pan makai ga seduai iya tang biah enda makai. Biah majak ngilik kepala iya ati merap engkarung iya nya tadi. Tembu ke makai kenyang meh tudah temuai nya baru amban tu nyalin ai tuak ke Kunjan enggau Runai. Sida iya berandau nyau pemuas muas entadi nya baru Kunjan tu bejaku. Kunjan tu iya nungkun insap dulu insap dulu ruku nya. Udah iya nungkun nya tadi kesuah ke iya, iya lalu bejaku. Manah adat nuan tu igat. Taja pen nuan agi biak. Temuai ke enda dikelala enda kala dipeda nuan dilalu ke nuan tama niki ke langkau. Sagi temuai nya enda ka ngemedis ke nuan. Nuan enda bejaku kasar tauka changka enda keji ke kami datai. Anak kami pan enda dipenyati ke nuan tang tak diibun diintu nuan enggau manah. Ti nitih ke iya, mensia baka nuan tu sigi patut dibantu bansa kami kena kami malas pemanah budi nuan. Igat pia ko Kunyan sereta iya nyebut tadi iya pan lalu ngetu. Iya nyirut kinsap iya baru kesuh iya. Udah nya, Kunjan palu nempik ba belakang Amban. Sereta Amban ditempik Kunjan belakang dia Amban palu tengkering tubuh iya. Mata iya kesap-kesap, pending iya ninga utai tang mulut enggau rang iya tekanching nulih pejaku. Jari kaki iya tak lemi ngan nyadi engkebut. Kunjan pan lalu bejaku baru. Kami tu igat asal penatai kami tu din kami diau ba menua tengah puak kampung din dalam kampung nadai kala didatai dipansa dilawa kita mensia. Enggai ke nuan enda nemu igat aku. Nya bini aku Runai enggau anak kami duai ke benama Biah. Kami tu ukai mensia tang meh kami tu antu. Tang taja kami tu antu, kami tu ulih mali diri nyadi mensia nyengenda baka kita ulih mali diri nyadi jelu. Bini aku Runai nya mati beranak ngada ka anak kami duai ke diberi nama Biah. Iya mati beranak ba langkau main tua aku niang sibah enggau niang nantang. Aku tu laban ke nyu enda sanggup meda seduai kediri nya alai aku suba lalu nitih minta ambi ibu nuan runai. Kebuah nuan meda biah nya kitu igat laban enti nuan ka nemu. Jelu engkarung nya, nya utai dikayam bansa kami kelebih-lebih agi nembiak baka sida biah nya. Baka kita mensia ke nupi mayau, nupi ukui, nupi manuk baka nya nya. Kami baka nya ga. Engkarung nya ditupi dikayam kami nyadi pemerindang. Tang utai nya tadi iya nya jelu engkarung. Nya meh kebuah nuan meda biah nya gaga amai ati iya meda engkarung. Nyadi, dikena aku malas pemanah nuan nyambut kami menyanak ke langkau nuan kitu, delalu ke nuan niki, denah ke nuan makai, diberi nuan ngirup. Tu, batu padi ungkup nuan nyigat. Taruh simpan ulih nuan. Agi kengka ketujuh serak anak nuan ngibun tu ila, sigi bulih padi penepat. Kita raja padi, bulih beras ba menua kita udah tu. Tiap kali begawai, natau enda dipiring ke tu igat. Tang ingat, peturun nuan udah tu ila amban, enda tau munuh engkarung. Laban ari engkarung nya nuan nyau betemu enggau kami. Laban anak kami biah nyau tesat kitu ngiga utai ke dikayam iya. Bah, upok dulu kami tiga tu igat. Nuan tu kira ke mensia ke chukup benasib laban ulih betemu nyengenda enggau kami. Pui, sumpah aku bisa batu padi kena kita bumai bulih padi bulih puli bulih beras semua utai nyadi magang tanam ba tanah umai kita tu. Pia ko Kunyan bejaku. Mata amban semina peli-peli melut enda ulih bejaku mulut rang tekanchin tubuh tengkering tang pending iya ninga. Mata iya meda utai ke nyadi. Amban meda mua biah enggau mua runai enggau mua kunjan tak bebali nyadi antu ke jai amai gamal sereta ngenakutka. Sida tiga lalu terebai pansut ari langkau sambil ketawa sentai ngelai didinga pending Amban. Enda lama udah nya. Dia aman pan lalu rebah telentang ke belakang lalu luput enda nemu utai agi. Nyau deh pengelama lama amban ke luput dia iya bisi ngasai ke berang iya digusak-gusak orang. Dia amban perlu tedani sekali iya dani peda iya apai enggau indai udah ba langkau dia neh pagi nya. Nyu pagi hari. Amban dani sepi iya jari kanan ita ngenggam utai. Muka iya jari iya peda te batu padi. Batu padi ke diberi kunyan nya tadi. Berumban iya nyimpan dalam temilah iya. Peda indai iya datai ga ari tanah nyin ke kiting mai buah entekai ari tanah. Apai iya lalu madam ke lampu kelita. Nama tinduk enda nemu nambit pintu. Kati keti bisi jelu siga niki kitu. Naka ambih dinya dempa jelu siga kachau utai. Kai keti nemu ular kini niki kelangkau. Pia ku apai Amban ga mut mut bejaku sambil jari iya nyurung kayu api ba dapur ngidup ka api laban ka nanggar ka ai. Au nyu terenah meh sida sebuat makai pagi laban ijah indai Amban bisi mai asi mai lauk ari rumah. Tembu makai pagi duduk betunga ngirup ba nya tadi. Indai amban melan tekai au enggau kantuk rampu ngiting kantuk rampu. Apai amban madah kediri ka ngetan bubu ke baru udah tembu digaga iya. Meda pia dia amban enda ngasuh apai nurun dulu. Amban pan lalu nusi nama utai ti nyadi ba langkau dia sekumbang seduai nadai ba langkau. Udah nya, Amban pan lalu ngambi batu padi ke diberi antu ke benama Kunjan ngagi iya ari dalam temilah iya. Tudah apai enggau indai Amban ada enda ga gelesi-gelesi bulu pegu seduai iya wai ninga anak sereta begulai enggau antu. Peda tak kuning menyeling batu nya tuchi sekali mesai leka padi ke udah mansau. Pegai apai Amban, pegai indai Amban amai batu. Au. Batu nya baka padi kuning. Ooh tak nguan anak indu antu medi ngelama tu dum. Pia ku Ijah. Au indai. Aku gena nemu biah nya anak indu antu kulir. Aku ka nemu pan baru malam tadi aku nemu. Laban apai enggau indai iya ngambi iya kitu. Ingat seduai indai apai udah tu. Peturun kitai berengkah ari diatu enda tau sekali-kali munuh menyati jelu ke benama Engkarung. Ka iya bebalut belah kaki dia awak ka enda munuh iya. Laban kitai diatu ditulung sida aya Kunjan Runai enggau Biah. Pia ku Amban. Sehari nya sida tiga menyanak miring ke batu padi nyambut batu padi ke diberi antu nya. Amai munyi ko kunyan bala peninga. Sida aman taun nya bulih amai padi. Teketau enggai ambis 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 sama ku jaku. Nyu dah ambis magang tembu magang sida serumah ngetau. Bedau meh sida amban tu ngetau. Au baruh rumah pangkat dunjung nya alai nyimpan padi penuh bededat. Taun siti bekenya bulih amai sida padi. Taun siti bekenya ga. Tak. Munyi ku Kunjan, sida iya meh raja padi raja beras ba menua nya. Nadai enda. Nama aja utai ditanam indai Amban ba tanah umai Seria sigi mujur nyadi idup magang-magang kala amai-amai. Apai Amban ti ngetan bubu sigi nadai kala puang bubu iya sigi bulih belama. Pia ga Amban nurun nimbak manjuk pama nurun sigi pulai mai jelu. Nya meh gaya tadi bala peninga ti kitai mensia tulung antu nya meh gaya iya nadai pedih ngulih ke utai. Takah berapa taun udah nya. Amban bebini, bini enggau anak iya sigi dipekat enda tau munuh engkarung. Ke nya ke cherita amban tu tadi bala peninga. Ari sejuta siku enti bisi kena pilih antu baka tu. Au iya ga dunya suba bala peninga. Agi pabu antu enda bula. Au. Nyadi bala peninga nyinuk kita ninga rindang kita ninga aaa sigi baka iya nya. Terima kasih kita udah ninga nyentuk ke ambis au channel Panggau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita bala peninga betemu kitai ba ensera ti deka datai nya aja ari aku. Terima kasih semua bye bye.